Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv, nkauj muam yawm yij sawv daws, cov nyob deb cov nyob ze na. No kuv yuav los hais txog ntawm tus tshuaj zoo mob tuag tes tuag taw no na. Tus tshuaj no yog tias nej tsev neeg muaj tus mob xws li nram ntej no, tsawg tsawg yaum tes taw tsis muaj zog los yog tes taw tsis muaj zog ua tau hauj lwm lawm, yuav coj mus siv tau na. Tus tshuaj no yog coj mus ua nqaij noj na, tseem nqaij noj os. Nyob lub teb chaws twg los yeej xa tau tag nrho li na. Tus tshuaj no yog tus tshuaj zoo tuag tes tuag taw na. Leej twg xav tau no los txhob siab deb na, message tuaj rau kuv los yog hu rau kuv kuv tau na. Kuv tus Facebook hu Npau Vaj no na. Ho kuv tus npawb xov tooj yog 99661198 no. Yog tias tej leej twg muaj tus kab mob tuag tes tuag taw los sis cov cov yawm tes taw tsis muaj zog, los yog cov twb tuag tes tuag taw ntev lawm nej kho tsis tau, nej tag kho txoj kev lawm los txhob siab deb, hu tuaj rau kuv los tau na. Kuv tus tshuaj no siv tau zoo heev li na. Nyob sab Amelikas teb los pheej xa tau yam na, nyob txawv teb chaws los pheej xa tau yam nkaus na. Thiab nyob rau tus tshuaj ntawm no yog tus tshuaj zoo mob duav mob raum na, mob leeg duav na. Tus tshuaj no yog tias koj muaj npa ham muaj mob koj lub duav zoo nkaus yuav dam yuav dam koj ua tsis tau hauj lwm, koj tso zis daj daj ces koj yuav coj mus rhaub haus los tau na. Tus tshuaj no rhaub haus zoo heev li na, siv pov pum zoo heev na, twb kho zoo coob coob leej los lawm na. Yog tias koj xav tau no los hu xov tooj tuaj rau kuv tus npawb xov tooj los tau ib yam na, 99661198 na. Nyob rau teb chaws twg los yeej xa tau ib yam nkaus thiab na. Tus tshuaj no siv tau zoo heev na. Ib hnab no siv nyob, yog tias lub hwj kaiv no ces rhaub ua peb hwj na, ho lauj kaub ntsuag loj no ces rhaub ua ib lauj kaub na. Rhaub siv haus tag lawm, koj yuav pom phom thiab koj yuav pom qhov txiaj ntsig tias siv tau zoo npaum cas na. Thiab nrog rau lub tshuaj Kim Pum Dog Lab no na, yog lub tshuaj pam ntsej muag na, pam ntsej muag pam tes taw kom dawb mos na. Lub no zoo pob zoo hiav, siv zoo pob siv zoo hiav siv zoo kab quas hnav huv na, thiab siv zoo pob khaus na, pob khaus los siv zoo yam nkaus na, kib kab siv zoo yam nkaus na. Lub no na siv tau zoo heev li na. Tuam them nyob sab Nplog no muaj coob heev li lawm na. Tsuas tshuav tej cuj lawm xwb uas lawv tsis tau paub txog lub tshuaj no xwb. Xiaj Khuam, Xam Nuam, Nab Qhas Luam, Vees Cas, mus rau Npaus Lis Kham Xais, mus rau sab Thaib los puav leej muaj tuam them tag nrho lawm na, Luam Pab los puav leej muaj ib yam nkaus na. Leej twg xav tau no los txhob siab deb tuaj rau tau na. Tus npawb xov tooj yog 99661198 os, los yog message tuaj rau kuv tau na, kuv tus Facebook hu li Npau Vaj na, tau tus duab tus poj niam tus me nyuam na. Tam sim no kuv los siv rau nej saib tias nws siv tau zoo npaum cas na. Tam sim no kuv los nab xua xwb os, kuv los mam lub tshuaj no rau nej saib na. Tus no kim zoo no na. Los pam no na. Kuv yuav plam ces plam li no na. Los li no, qhaub mus koj los pum ham na. Tam sim no Kuv los yog tus tsis noj xwb na, kuv muaj hiav kawg thiab na. Nyob ntawm kuv kab no yeej hiav kawg na, ob qho no kuv yeej hiav thiab na, vim tias yuav tav tas los yuav ua teb ces hiav. Ces kuv los tsim lub tshuaj no rau ces kuv zoo lawm na, yog tsis muaj qhov hiav los tsis muaj pom los na. Tam sim no ces pom tag li no na. Zaj ces dab, nej saib puas tawm puas tag lawm. Tam sim no thiab puas tab tawm thiab puas tag lawm na. Tsis tau zoo npaum no li na. Leej twg tsis muaj los, tau los txhob siab deb na. Hu tau tuaj no los yog message tuaj na. Siab tawm tos nyob qhov twg no xa tau yom. Es kuv los ntsib nej li no thiab xwb na.